Número 6. Su nahual o regente es Mictlantecutli, señor de los muertos. Su ave preciosa es la cotorra. Nombre náhuatl, Chicuase. Nombre maya, Huac. Nombre quiché, Huaquip. Nombre totonaca, Chachán. Nombre zapoteca, Chupa. Nombre mixteca, Iñu. Nombre otomí, Rajto. El 6 representa lo incompleto y lo transitorio. Indica que las condiciones no están maduras, por lo que los aspectos positivos del signo se realizarán a medias. Aconseja tener paciencia y aprender a cazar las oportunidades. El signo de mono es el undécimo de la veintena. Su nahual o regente es Xochipilli, el príncipe florido. Se orienta al oeste. Su elemento es el agua y su color el negro. Su horario de máximo efecto es el atardecer. Su componente humano, las emociones. Nombre náhuatl o somatl. Nombre maya, chuen. Nombre quiché, batz. Nombre totonaca, stajku. Nombre zapoteca, lo. Nombre mixteca, ñu. Nombre otomí, nsupa. El signo de mono representa el estudio, la cultura, las artes, el refinamiento de los sentidos y la sensibilidad. En nuestra historia personal, el mono simboliza el cultivo interior, la imaginación y las aspiraciones de superación, así como todas las veces que nos levantamos después de una caída. Los días en que rige mono son apropiados para estudiar, resolver problemas complicados o dedicarse a labores artísticas y creativas. El nacido en este signo es artista por naturaleza, alegre, sabio, polifacético y curioso. Tiene gran habilidad física y mental. Sabe caer bien y mostrar a los demás el lado amable de la situación. Por su carácter encantador y comunicativo, es un buen amigo y recibe de los demás amor, admiración y apoyo. Si se aplica, obtendrá éxito en cualquier aspecto de la vida que se proponga. En el aspecto negativo, los dones naturales de mono pueden volverlo engreído, holgazán, irresponsable, insensible y cruel. Consejo tolteca: no te distraigas. No cedas desmedidamente a los placeres y la sensualidad. Asume tu vida y aprende a perseverar en tus esfuerzos. Controla tu inclinación a la envidia y la arrogancia. Ten en cuenta a los demás. Tu salud mental es buena, pero cuida tu salud física.